Mabei, Bomet, Kisumu, Makori, Nichisemo Chinde Chinyinge. Nigo Kotonyora, Asite Kodea Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore irio yao, igo ikoye nyore. Ndizi TV, nigo turine kiringa, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, Obuensu, Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV Obwansu Gusii. Lituko neria ichuma mwancho muri itariki 10 mutenyino 11 mwaka wa 2023 ekero twaro chumura ibwensi tukurera kwanrete ense bona ba Kenya nigo babokire babwate birengerere oswandete kuri birengere byabo igoro yengane yeri tukurera kero muri ibwensa nyarde ka kwanda ense ya Kenya kuno manju muri geria turalikania ostura kwaligania semambi yaboni gatogotaina bono boka soime yumurubirio bw'Ensakia litikolia lero endeto chaka munae nantokora munae asemambi yaboniga noko semerigweto na Nyasaye onyariga okubwera Nyasaye okubokiri bono mambia andonsi asoberete akeroko genda sikuba okia gosa bande baikire gosa bande more asenjera kwenda siba gobino gosa semerubirio ino yakira litiko asemambi yaboniga igente tanga tetura mwakira nambuya tura mosnere salia tuseni na ntwaronde bono mambia asinge njo taliraizi corona bono mambia gosego ikari tuke ligeni kegara giralitiko nigoleri ligeni asobosio bwa mwanya banto Nyasaye nero gotoeke bunguo kyokoboka mambia nando to oxygen erengia asimambi yaboniga cha msingi nene twa mwakire mbuya nande otweneke na litukeliga twalikire nande ntose tibuna ojaro tosenia aseritukeliga mega mwancho muri andonse asoberete gwera libageria bene go kwaligani kiandage 10 na bono soime yomoroberio bw'Ensakia ochakire litukeliga ichuma to gukura eyikiye nanto soe weekend nanto ganye weekend singincho monene ale amo ose ala sensemo yaito igumancho muri antora sezemeli mitandao tobwati orro Ndizi TV News Digital inesemo ya Facebook boigo asensemo ya YouTube na botame na botonyora Ndizi TV News okonya chingaki Nangora watebi na bogo to Twitter alia @Ndizi TV News boya kerenga likiao na kikwa bogire na kirobere tritukoliao nga yogo cha matanga nga skioji okora go singmero berikeri obwate odutomera wetera se namba ya 0792192834 boige nambe ine yogo tura oyo mino kwa matena soa ime yomoroberio bw'Ensakia litukeli liejuma inyora boigo litukeli gandi tobwate Free Friday edition ebwatoke karo yaragirense ya monenusu ya bono mambia tuikatwara abeka amagogi kando producer Joshua Uta one kibuna umosiki osoire ye studio asemambi ya boniga ojakerense ya monenusu tuara tenga tuara rusi stress yobo gimambo kongete kolendo ikatonyore tokorus stress ikiagera kindinge turakore ntuate tuguna bono oikatore mererie ikiagera nigense takere koba fixed and for all yani merobere takere ebekwe ndojojanda ko jasamatuko alebosio kolendo mwajiboria na kwaliganirie osoime yomoroberio Joshua Uta
nere producer ito kwani kuna maligine chibicha gocheire asenjira bene igoni gotora maigata tutubwenete kabisa kobanaye mpaka omweri gochi timu jetu timu apana kosa team following team chini ya machi na team diaspora na team following mwensi bichi team jetu inye tuabari na bali mogo so abageniri tukolia lero tuabari ganiri mosoene bikoroto muikaranse toike totebani abiratato asimambi yaboniga wakire biyo mwancho muri wita sene kia Ndizi TV ando sasa odo tengerete kurwa ngugo kwanya na inde wakire na kiogenderete na kikwabo kire ina ki ensemo ngorwa ngakioro gongorwao mbaya abantu bare emburango twere nyinge ina kimogenderete abwe na kinwe ngare yo morai wense yaba ikire tasemole yo mwancho muri gereria negento togenderete konya korengere gusaba Kenya abange tokunya koringoria ikaransi kunya kunyura mangana ali akwanete timeti ko sai na kwanerete ali kwaganetie gosekole ngana ne birengero byao na ikiranetie ekugane kwao na kwanerete mangana ali kwaganetie oigwe igo mwancho muriyeria naro na ine bogo toteye gwete SMS na kioroche amo engana yo muraya ibwense kare yago ikirete njago isanegetibu na yo mo Kenya mwancho muri yabone mambi yabo nongo gotenga karibu kegima toswaso morobiri Ensakia morobiri mu kegima morobiri ochire nkuma asoro gongorwa Afrika na boigo ase ense engima go kwaligani odya go swana boigo tosange asenchira ya bene erietaria na Dorcas Kemuma na boigo buna butame gotenga soa ase morobiri tomanye wetera senambe era ase screen yao na boigo wetera ase mitandao jeito okwe mitandao yonsi ya Facebook, YouTube boigo sesemo ya WhatsApp tombo tomanyanga no rasomoro biro wachakira mo 98 nyarusanga na boigo komanyanga no tore as obwamo nabo mwancho muri ko toma achi amakwania boigo nabo kukaneria maya abantu bonsi barasoro ngorwa Gusii abayiri bawo abasani wetrase namba erase screen yore 0792192834 0792192834 na boigo so sensameli iyo mtandao Facebook asawoto nyuma na Ndizi TV News Digital nyale ko beke comment yao na bo subscribe na bo share na bo like na bo yigo nyale kumanya abantu bonsinga akwasoira so morobiro Ensakia ekirogo sanga ase page yao y'abantu bonse bakumanyanga Ensakia yachakire asenchira ya bene nabo yigo asibali batubwatia kurchise cha Michael nabo yigo so sensameli ya YouTube so aso nyamna Ndizi TV News onyale kotoligererie gosoko tubwatia ya master yamo kurwase egeta sene kia Ndizi nabo yigo nabo konya go subscribe ase bali batara subscribe nabo yigo nabo go share ilinda abantu bonsi bamanyanga Ensakia ya chakire na ntote itionne wensi atigare maiga iga mashabiki tuko chinsemo chonsi icha Gusii Nyamira nabo igo chinsemo chinsetu ya Kenya county emerongene na isano na ibere toko baligania kegima toko tanga karibu stoso twensi togendera ase morobiro Ensakia nabo igo bali mashabiki ko chinse chesiko chinse cha Michael chinse cha America Qatar toko nga karibu kegima igwenka mobasa kotwa na wasiwasi so ainu mo ikaranse ne biato mo ganye bono to baerere ayara gendrete ase erogongorwa Gusii amo na senseto ya Kenya ko kwaligani kigwa mwacho morigeria igwenka nyase twanchira ntomera na asembe toko matengambi yamona asogo twanchira tukomera na asembe emambi ya rero uyasano mwancho muri wendera utuma uchumbe ya karoto turete totena bono boka ikiagero Gusii negetinginye kingaini kiaryo bondi kiaga chemburego twa osomwae nimetena bono kwabokire nae ni gokwerigeria eyobo mambo kongete takindo cha korara otena bono rende ndetera serikali saidia apana serikali bono na okoraye konya engakie yiga nabo murai bwense atena bono uikabe ketavu amangana makongu sana ebinde bikongu tavu joize zanyarga komege kolengana nere for the betterment of Kenya na kwaneta mangana manga abdujunariria sinzamya magaseti kolende assess page yae bina kwa yategerete mwanchumuri na bokorana takwanede ligoria maguta die diesel petrol amonoena maguta yetaya takwanede bina kwanete tingo marakini jetinyi weti abunanya ndika kwa void kolini tuninchiko debina biribiri akwandete assessment bira ba magaseti kolende na yenkwaya iwete bina kwaya iwete bado na batonya kora elicap igoro ya mangana yumra ibwensa nyatka kwana buritkregora karare kukwana ense wethera ase ebunge joint parliamentary ya Senate amo neri ebunge enene
korengana nayo mwanchumule ko tukubura ni bono tonya gusika ko jibosio ayeno isanigete nengwana yumurai bwense arwete asaba Kenya gusarwete ko ja story ine aye bunomo Kenya nwanjira netego se no ngo isanigete bono buno murai bwense anyate ka kwana buri tukuligoro ekaranya go destination tutumere uchumbe out then waisanigete sawa bana ko bwato ko semelia na boto de bado na no bwato ko semelia na mambia mbokibuya onyere no motenyonde na Kenya egwakana Eurobond karabade na bonde bajuwakana 300 million barakana igonyore go Kenya ni bwata madeni amange etarakana ayo arabe na arago tomigaba Kenya yona yo gwakana na inje bone kamera kroki ngiatore tereto mwesake egorya ke kora beke breki amangana aria konyora Kindiki professor Kithure Kindiki gwetire gaset notes no mwasiri bobore ndiboime konyora aba bekire na bono ekibanda kigosira 2000 ebinto binde chibe kujagire passport ko 4000 baka 7000 kolende ekigambero high court ngiara begete break ya sensemeyu bono kubolingo na eba begete break kwa muda usebone batakire barusibi na roto kwebolikia twara rode binto binde biko enda sekambero nande bieka byaba implemented bana bakenya basu nende na kiekale kolende ngiara begete omweso jara tubegerede break ya sinini asamangana mbio mana mashabiki geito baba Teresa Kemunto Abigaili Nyausia Junior Senior Edunio Mwenga cha Joshua Tomwenge Password Motrejory Charity Matenyo Mondo Kimso Motangi nimeona mmechaja ndani ya nyumba buya sana Kirisi arokura sema yaraganga abombo gusero asante sana Engineer Vincent Maina kurwa sema ya bosanza BH Kefa kurwa sema ya gesima Ninbaroje ime yomorobere simine tuti na nyini mewaona mumecha ndani ya nyumba kile kitoko kania ikiagara ino mashabiki ninimogere tora kiare tora ba tobe tokwe hatiboza lakini kama morabu tunafurahia sana palimanda toto bwatia asemambi ya mwaka Jackson Makori osinde na ni koroje na bano kwa bokiri na orero ya abu otoriredi omayeko enda sikiba okea ono mocho koro sheira keronya abu ya sana mongina sarome kenyoni korwa sesemeri Arizona abuna Amerika ni ndojina no tobwadia semambi ya boniga abu ya kabisa semambi ya boniga Joshua na nyorete tamos wato debeti yotamos striker unane kwenye boli torina mongina sarome tamos ye ya dekire rende inatera ateka na boko kwenye na tomera ntuna Joshua rende torane ngira kwato debeti mete katoka ni rende na kwato debeti hadi ni deni na deni dawa ya deni kulipa iwarende mongina sarome kurwa Arizona nere na igwete bono mambia myama sema tubati kurwa sense ya America asinsemo awa umheshimiwa Frederick Mititi kurwa sensemo ya Minnesota nere ni moroje hawatane batubati vya sana asemambi ya boni myama na mashabiki yetu onsubi ekaromotubati di asemambi ya boniga mokweni kina mumeingia balibara hoteli ya buga mbiyamono balibara hoteli ya Kikwete yotoka sema ya Suneka na inumbiyamono balibara hoteli ya Bama na inwe mbiyamono ekaramote na more asomuru balibara sojote yekera okali nimeona mesema ya kwamba mko na sisi abange mbaino moganyete ebwatoke edition ngoikere konde bono tigatora abarigani asenjera ya bene asemambi ya abone Julius Marema korwa sense ya South Africa no ara sense ya Kenya ekerekanete ari krobare ko igora bene Pan African Institute namo cheti murai bwense anene kana tibuna ewa kwaneta manga se campaign bono ntoranya rora isbaro to chikonya rora aseseme magaseto sto chiko kora ndunya kwana bona bwakire bono mambio mwanchumoria konde toska enero ndistv wansu bomo Gusii Manchiro moligeria igo bono tuma SMS yao ego tumanyanga na otore ase jira yobo amo gwetera sinambira se screen 0792192834 ebinya otenga twa chakire Ensakia pamoja goseno otora asobo amo tunyale go sukya motu na be tuma eko tunyale go sanga yale genrete mete ero kongorwa Gusii ntwaroche ekiomba kemo kya green kya chakire go sibichichiro kwa busa ko rubore metaro ega sengia kigima byombe bune byombiga ne ira se chinsemo erikwene kingachi chiro chito cha mesire cha boyigo cyanyolire ebinte biye kegene serikali boyigonja aboli tugosira ebyombe byo ase obokoreri bwabo ekyagera nga ekere ebyombe biko kanone chi gloves ose ebinto bigo tumekano ne byabuso serikali yabange ko bakonya erinde yanyara ko koremeremo ase chira yabene umwancho moligeria
Antwaro chechiro ya masimba njabeteke kwa buswa abana kiombe bari ba green bagakora emireme miya sana asokurwa emitara na chinga kechiga toroche mbure egotwa emitaro itaroboire nigo bone ego chikoleta amakongu ekiagera amacha ali nigara base kubagora nako kende no nase chinyomba chabanto nabo igo gosali no nyene chichiro no ibanda biri chichiro nyale gosali na korenta obo nyenyeri go negento ekiya sana egento kyo korenta omoyo okwa moyo anu abantu bari bakora ya sechireria igoto ko batenga ongera sana pongezi kwenu asegasengia mwakorete abugoro nabo igo serikali buna mwabotie serikali tigete meko boikange eriene kinga yabasirira ase chinchira chonsi asemeremeri ya amokora nabigo ntoro cy'abanyakonda mbeso geti bari bakore mirimo amo no morayi we county ya Kisii Mbarati asebono batetenga bono baraboni go bawochuko kugendera kubwatirana no morayi we county ya Kisii ase emirimo ya gendete okora nabo igo komochia bari baote banga ni gwata bekirania emirimo boronga sebono baganirie bamoye omorembe rindanyare go ikirania amagani onsi yamagendera asorogongo we county ya Kisii umwanchu murigeria na yande ngeto gante ko kwariga nigo swanto ko tebya ase mambi ya bono chingaki na twagoteti abugoro mo governor we county ya Meru bono ni gaga chikogendera gokore egasi nabamenye bose naba MCA sinaba raikoro ase county edi ya Meru korenderi boli rinde ndaligase ne ko boli wandiringa abara yabaiga batete ko morusia ase ekiroge kiga na nabunande agochokora emirimo mwanchu murigeria enyolenga enambenene yaba MC bali ba mwakirite kura ase county eyo ange bonsi nigo bono ba mwakirite agendeka kolende negento getanyarite goikirana kolengana nerichi kose kolengana nebunge ye senate aso koligereria engane eyo bakaranga amagoso bali ba mubekirite gosari akageire gokora tabuati bolito boisaine bora mwake isiko nabo igase chikura chiri babeto bakumwakira abali bakumwakira aira nasemeremo bakaba abange egati bali batatageti aira nasemereme yo bono liboli digante kuboli wangana kiara chikonyara otinyo bwamate wasokora egasi nabantu babwate obombo chiko cyasare asebono aboyigo bagasene watenga nigo barachiko ganye mitinyeri ebekire neri chiko ria ense ya Kenya etano nomo nande bachake kukoroberia ahubwo wako isikukonde egento kegasene kogosereria aba menyebe county ya Meru asekeri bono baganiri abantu bonsi babwate osabara ibe semeyu babwaterane na gokora emiremo ase obwamo kumwanchu muri tutomere uchumbi ya wetira sense mo ya Facebook azote mina Ndizi TV news yonyale gosanga 90 mambi yabono nabogoso ibabere batatu asomoro biryo naboyigo kubaganiria ari tukori yawo se weekend ngomete bantu achakire weekend unamutambe maitenga ekere Friday yikire okonyora abantu abange bali tayari kugenda ase omotimoko obwe weekend nabo kwarigania esabato ibo mwanchu muri ngana tumaitenga ensemeri ya ebwatoke nigere moto yeito ase kakeregeke tikagari chinsa ya mone nusu ngoso atura sense medi iyende baliko nye bagotuma amatera bagose bagosaba amatera chingaki turase ebyashara bono byugo bitari bya ebwatokete magotuma bono iga mapema chaka bono mapema entunya kobeka tobeke playlist gostobeke moroberi oli wa matera ali mwatumire to basako konyora serero kyagara litukondero munanko bateinga tigagotuma lirito gendrete amatuko gati mali litole chuma aro chaka gotoma kono saa 12 toma paka to ikachinsa chirito gokora igo mwancho murigeria anyoko bwate request abo tomase kakyabone kolende koratenga yobere tenga igwaso iro asomorobe baboke misofi motangi kurchinsa mochi chanya nkongo tatenga mwasira se Ensakia yabono mambia abantu ba South Mogirango nyamache abantu banyamarambe abantu ba Nyamira ngakimogendrete mwasira somoro ajonse moto manyagwetera ase enchira yo mutandao nabo igasenchira ya namba era screen 0792192834 irunya watatenga ngayoberete nga wasoya somoro mambi yabono etugenera kwemanya ayale agendrete asense yeito ya Kenya unanatwaro chomora igwensa kwandeta abakenya usatu kwandeta binantu abakenya ntometa amange naratu kunete na mange narata atekera neti binatu agane ti usumno kokania waito ko unantu abakenya
ndete mbori mto Brighton kolengana naye kwana yo morai bwense kale utukwanira nto abana inchi abirengera byao na isa negetiyo kugani kwao kolengana na inche na debete na goikatoganye kiagera na bwate decisions ya megiri ejo chiko better for the country eiteko chikwera ujo kolengana na inche nje na isa negetinera agate atomo chingaki echo gokora amagendre kiagera oika Kenya ebe asa konguboniga imaochikuruorore kiara Eurobond ngo machuere amangana ya standard railway ngo machuere kiara neroni ya tumegete yona tete goika toremererie toire yani toremereri toba asabe lakini go chibosio tochikoba asage kolengana nena bakwanete njina isanigete kala kwanete bono kwanyana mpa implement Hiya kwa ndembe be implemented. Ekibana kitokanya asenjera ya bene. Ikiana tena chibesiro jo Kenya garogoliria chibesiro jo nchiyo. Ebinte binge nere na tuakane eroni. Tochiko korama tukare go jibosio. By the way na kere na tochandike boniga abana baito bachikoba buya diga tochandike. Lakini na kere ne to chandika abana baito tochandika yori mbobe. Lakini tochandike boniga abana abana bane bachikoba buya asama tukare bosio baka ne eroni Eurobond bakole lakini ndege ntoke na evogi mambo bamono amaguta bese kurigire amaguta ili bisawa lakini nakere bone to chandika boniga ese chikoba buya I support lakini to chandika buya bado tukwenda chandika abana ngo disagiri ikono kwegenda ngana oko chandika ngo chikwara matukale mo korengana na inje kiara emeroberi ya begirwe echibese zo kwakano isikori echibese chia kabese tu asinzi ya Kenya unabona bado ngo baru wakara 300 million 300 million ejinga ibago chiruzi ebaho chiruzi asaba Kenya igaba Kenya na bago wakara chibese egekwera chiba ebangere igoro oisikuri chinze chinde ize chia bete buna Kenya chinze nyingi sana lakini boniga chinze jiwa chibese nyingi na nabajo kabese chinze jini there's some countries chitari ko kabese chibese no rusi ko no na America chitari ko basa sponsor lakini boniga jiro oisikuri no ane chinze chinde njire chia jagete na Kenya buna bon chia jagete na Kenya lakini oisikuri na Kenya ejirare usejitangaine kubwense ya Kenya esari Kenya emeroberieta abege tubuya eyeta kere gobe kuboniga aba Kenya balere lakini iskojuzo nimetra autora disagi na banta bangi lakini nakere buyana injenja ndege abana bachikoba peta gojibosio digajane okay ino birenge bya Brighton korengana na inche Brighton ama enenga timbo atimatu ngo soma mechande neche koera ekere okorigereria nga ense ya Kenya kurwa matuka maiga ekere bale gosaba totebe korenga kiya kibaki gocha na sabete chibesa chiri lakini amagendero nagenderete na obogima mbwarenge Ensakia mwana inchi tare go twara mechando menge bunaboniga nalinga kyake beko twakanyora masomo abosa chiskuru chi ambe ebitabo kwa keregento omwana inchi akagoka sana lakini asiekire boniga egento kekwera ba Kenya bange bunanche Dorcas nko kwa moyo osenta gutwara matumaini nga ebinte mbichi ko babuya neriekero kurigeri obukurumi ekerengo kyo bukumi nebo mora ibwenso kwanete ngamba chiko rigeri ngane jwase obo imemano gose ase obotindi kabisa Bukurumi bado mbora ikiraniwa ekero korigererie echibesa to mbora era gukiraniwa kwera kubukurumi essence ya Kenya bado ntolare sana na bono ntomaitinga nkibara akore ukuru bukurumi oboiga guseme mikakati kibabekire ekyagera natete nga embachi ko kore merobe kabisa gotingia enseme yubukurumi kora kenga bwaire essence ya Kenya lakini cheninde tindi bo maina kyagera abwatangani babeire bagokwana engane yo babere bakoirora nga ngokora turobe kurumi ngo chitoime komokere bitambo kere bitinde asa abantu baokuruma lakini kolengana na inja se nkwana yaye tinda isanika nale nagane tya kwanere mono anena sense moya mafuta na lengerete nga kolengana chenga na ganyerete sana enseme yo anye kune akiagera nga nenseme gukuna kirase enga kigose chiga kia mafuta mentire igana wane shiringa ya mambi okuboka kwanyora nga kirigente kechencheti ke no anyene ndagire lya goteba obosi okugora se 140 145 orensa as 145 to ko banyora eseki odi okuyi natagete transport yae nabono awakanira bono konyora binte bigo kina igara ukwanira nsemo ya mabuta nchitabona ari gocho goisa kona nangiya ko muraibwenza avoid tia mangana yo kwanda maguta ekiagera ekirenge ngikora nangiya ko era avoid because ntobwata ba wasiri ba kwa muraibwenze nelina ara jenchi atakwana
umurai bwense no nekero abarai bande bari gukwana nigo bari komotebina bono atakire gotiga kora katushkorere karo Raila ari gukwandit kurigoro ekera nyonete nabasae be university student leaders igoro banyandite na Raila migate betebuna umurai bwense imechanda bwate neri hakora kiregento nero muwaziri bwa maje nero muwaziri w'ekipara nero muwaziri bwa kiregento Raila agatebana umurai bwense n'umuyalebi lakini ise gotiga abande bakora imirimo y'abachorerete tabo muntu otebuna elinino ngotiore osteri goto usembra derigoto abo it can do well totebana umurai bwense nafuite tukwanda maguta asingi into go metene na maite ngo bara advise it yonto maina hone ndokora itokonyana amatuka ategeretane mba mande bakori mba menta maguto se bagoke ntwaro je koti aronjanya dege ko torro beri bogi make yake yatendia mangana ya yibibande go nini ntongo magose na barabrande ngo rusi bale gentekyo lakini nena umurai bwense mintombira kwandete one for example Dorcas gwachire kwa wikibiriti so ta ne bito twairubosa ntote bana no ane binde tu akairubosa mbona bitoka riko byaka because yemo aderi na Kibaki na toete free primary education ibosa ne bena chibese tu ngaichi akaruli ekero kwa wigendo bosa mate tote bona ekero kora wigendo bosa for example kwa rura okwenda kusembo songo kwa lini wegali yebosa ama gutayo eyobeka ereningo Brighton ekera okoligereria asense mejo ya oyo kolinyara ningo osama futa yanga yaru ose abana batu asomete free primary education ni ngaichi beze cyari goro yentongere bosense egentongyo kirebo sara lakini rende kero okoligereria engaki ya Kibaki ebintu nebinga akorete ekipara ngorosi kucharinga nabo igo ogosaba ngusabare chibese cyari gosaba nchare tama amatoke asense ya Kenya lakini ase miaka ya bwango igase sasa baraiba so ase maiga ya Kibaki chibese ambasa bete chinyinge lakini bintu bingembikira neti mba kwata magendero lakini mbira ikirana buna korengana bone miaka eri Kibaki aswete akakora ibintu ebinge osa akora maonjuro lya mange ase ensetu ya Kenya mete bintu mbira ora akorera aba Kenya banya ukunyura lakini bona kirokora nga boni gatotote twakaneroni lakini to chande to chuko babuya nto bwati matumaini woseruni to ko akana boni ga nto chuko babuya ekyagero kumagora bwe bote ni nega jena de animbada matumaini to bwati imento korengani twenzi nto de ba na kingo tena ki Brighton ase boni ga are gotema go Kenya ogokonya aba Kenya ko ya odogonya goto guswetyo mosigo bo uchunga Kenya yakuruzi bese chibesa bo asabara ibanda bwaka beiroro bona bwentere ndakore division asaba masakararia division amanya naki enakyaba aba Kenya kumya abare Brighton abantu banse baumire abantu bono mbali kuragera tindakana aneri umurai bwense sukozegeri statement ya yarwede na tena bado erenato debeti bahede we na tena bado egoika take tough decisions for the betterment of tomorrow abara tebete no maborobe igemire dina oikatosibo mochibi for the betterment of tomorrow whether you like it or not ejitaxio ngomenta jire ebintu ngomenta bire for the betterment of tomorrow boni na eto debana abantu debana subsidy ebe kwa samaguta subsidy mede we to understand no monto rekali omongina ekaro madina subsidy ningi bueno na kyagwanto gosoka ata bya bakenya naki lakini korengana una intwa barani ekatote bimo oko beka chibesa sense kayago jiruzi chibesa Brighton asense tu ya Kenya ndoma itengati gosaba wetu besa ngote nini nkogendere igaka bezero wakana igasa beronian chironi nchirago saba gosenchiraga ndo gosaba kurwase chisemo aw kogendera gosaba chironi ekigate yachibeka ase chinsemo chiryaro chingaki cyanyare kire unyensemo yaya ngojuwakana nanda bana ngogendera to wakana koro kungwakana tole ekyagera ngwakana to ne totale ngororo osichi cyare ngabukale bono tigate menginchira kyago ago sustenance ya Kenya ako balance ebintu byonsi ta abotagera mwana inchi akomoyo gose emyaka ejo wateba to chukonyoro mweso nonyora abantu babwate chinguru bara Nabonyara mbaromba bajinguru njira tena for the betterment lakini Kenya by the way bunirega there is no option te yona unebintu ngorobir abwaro dorusio mara ibeze na tebete na rusio romna bintu mbiri rais wege bintu ono kuganya matukadere tane
amaguta ngo mentali igo bono it is to tighten our belt abwaro kiara bakenya tware no serikali ya swete arenge abantu babwato gosemera patemi ndabiyabeire ebingao naho abantu bakorera eitangwa mwagerede kura ostumwagerede bono nkenye motore uika nade tena why I take tough measures onyorena standard railway standard railway gauge mbone go chuakano mede aba eroni yale mbone go chuakano abantu babeirali abanga tari bakenya bakora mirimo mede abakenya batagire banyore binde fact right tari bakenya bakora mirimo ali abajaina babere bakora mirimo bakwira kibese cyabo mpaka bonia eyurbonere iyo yamajuire batete nkora akana bali igo meaning nanda eroni ndeke goje nabale ko kabesa bakari jironi gwakana bali bono igo abakenya nabaguyakana usikorere chikandri chijakinire abantu noba ebajandegete vo rone karo oyonde omo rayo Burkina Faso agoitwa Sangara ekara agoitwa ni gajete akabeka nera mangana makongusan imiaka ya maga itutu sana ituzo ma historia hiyo ekara itwa nalibono hande seye gaja kwera na maga igobona ebintombire turarigererie agirende neri nabono tigatorena ngakie serikali era orobe obogima na diga ko mondo tari gwetoma by the way mondo na rotari obona sokerenyo bara obogore bagwacho una watu for example bono ndori ga yamaide wade abna inu atoroji matumaini for example indogene ngore boli buna inche omonto kare amatuka maya ekarukwa gajire reserve gabanta bamede gitown ekwa gajire kware tari itoke kware danone getungu kware danone bintu gete kuruka lakini bono yabeire vice versa ekaro kwanda kani kote una rete getungu rete danone itoke okore bintu byonsi kare baedeni miaka yane inumete na bana juice na Joshua miaka yaito etwakachire lisabu twenda egento kwakaire itane keriero lakini siku hizi okubora kire gento kana lisabu nanda abantu abalisabu mbabwate batugete mbake ngombe batugete gento ara simbeke none jinsa ara nabantu baito abakenya tuabeira aboro by the way we don't want to implement isikole kare road show yani show eko bagiraja show wende stadium ali okonyoro umuntu abwata kabore magake lakini orore bintu bisimekiro nabiko moretera ligesa none jibes inko umuntu adasimekera jinsaga adasimekera lino adasimekera kabichi adasimekera getungu abagitungoro rere biko gorukira bono neno cyo tebina ruto gocha cyusimekera getungu Brighton asebinto nano ikomanya nga ujenchi kwerire nakorako kwaire no nyane ligasa kobanse nabo igo ira balonsio abantu ngweto mabari abantu ebintu mbire byachenchire nabo igo kere Brighton utuga chingoko nekire medi jenji utuga chingoko endagere chingoko ire igoro bobe sana Brighton abantu gitiga bakwerese Brighton endagere chingoko igere igoro bakomole myago tigago tuga chingoko kiagera nga akonyora asara gusekende nkeyo akonyora buna bantu debe data Jackson Makori sinde no alai ende buna njembe ke chingo koka oburi mu buri tubwade chingo chigori miosi ali osimekano ka bijiko ni tutare to by the way according na nje bakenya mbali to bono monta sokete para no e bali kolemu etura gitari geredi bune kolema e koleme para watu waje jituma tiga tu to mena into to maengi to gora tudige naro meta male hareire male kene abantu bagachire bakarochi no abantu mbabwate amarimo lakini ne abantu bone borombororo no boboke nduwa technology amara wese kore na mbosongo ga abantu bari bamete koroba lakini taje gugora no jingeni abegete jingeni ejigunime kwa ngana che bantu mbare toma to some extent chibese njikonga meto mondona no chibese bana chikonga tega okori ebese yani oria bese yayo okorapi tari ko balance bese otana bono gamba kongete oria bese ya twero beli none ndo keriye kokonyora beke budget yao na ya tiengore bona ndo mebe tute chombe monta ko nyama be nge ko to konyora mabera ko scheme haji ono mondo bwe bange dio ko mambo kongete lakini nere oko kuma ko gero bwa kongire uno re gonia mabere
pint ore konyoni 10 wana gobekera 20 igonyore chibesi rigoro chugo chigugure ndagire to thena ndagira ni gekong'et. Okay, igo mwacho mulire andenge tiga to kongibi gokoro asenchira yende tiga to kongibi gokoro twesibe mechibi to kongi asense mo ya mugondo ne serikali nero ne bwete ko koligererie meroberi yende una egente kemo kyango setenkelinga nige serikali go chikotumeka 91 billion otuma abasigai uchinse chiriche Haiti enseri ya Haiti rikobeka gose gotinyomo oborendi gari kolento omorembe enseri chibesa bunechi Brighton na chibwende wono kwakana no ne chibi chichi deni chirichironi echo chinyale gokonya abake ase korengana no mwasiri bo borendi boime adetena besejo bantu bawakana bari be mission ekarare koerera kamati ebunge igore ya mangana security adetena HBS gotumeka jire lakini maete Kenya tari majoni to sikori na abantu bari batari Kenya abantu bari batari HBS Kenya tari wakana direct lakini bawakana indirect korujinse jisko mbade dena ekrobare ngalia sebunge barangana inspector general of police enerjavet kome mbade denga kimeroberi yebekire ani gekogera amajoni yako enda sense ya it igo HBS jo na botola dena 91 million lakini ngaijikoro Kenya gose mede biombe mbere tore na nekro aba amajoni ara sense ya Somali ngaijibase jikoro chiakano abantu bali Kenya wakana ose mataiva ose World Bank mede jibase jigoje usiko none garo COVID-19 ya jete ngiye ko gara abantu bakerene skuru abana baternet ngiye ko gara abana abantu bairene skuru bagate bakairana rikuita abantu bakwemrunga na bajiri kwabuse birasinge ko gara abantu bairene kiagera ngwa kanu barenge chibesa tinga kibarengenka kibono iki kiagerete ndenge serikali ikarora na tigabairane banya kwarigania chibesa jinga ijari korwa chibesa ebango mwa na Brighton ebango to wakana kirankyo na kiregento wakana rebango nere wakana na city Dorcas majumere creator diaria Kenya asinari taraika go sustain wakana na vanyi kasi baya banyana we depend on the loans also we depend from World Bank engwaro jomra ibwense na kwa nete chibengi jiriba ikwana ndalia chigo tokonya igo Kenya ebintu mbere no ndori no free primary education ika yaru teka chiba stia ruede usikurire na kyokora nonye na mangana yebiboko pia ruede as school discipline karwaro ikabana bono misade dego jana omwana isigwagwo egotenna igo Kenya bado Kenya Africa ntura sustain tutweka banyene torete nene na bono gosoma midori gwakana tora majoni bese itogorwe bango by the way teka nje go sustain yenze itweke go bado eron na banyano murai bwense boni go oretire eron na arete takintera ikaria ometene lina ense ya Kenya boni ikatoteba ese ko bana twetanire eron eri go kabeso tangantori kwego no eron igo boni eri meroberi babeke na intutore na kiegora lakini neri na babeke meroberio yogo konya aba Kenya mo Kenya kawaida hane gwe narenge mo Kenya kawaida no lyo nintu aba common manage orolyo aba to wakane bango isika nintu abana mo bonge tari wakane bango ngwa kanada kini omete barabu Brighton aba Kenya mbali aba eke wango yense aba batari kwenyara ose batari kwikirani totebe standard area obogima una abantu bande batabwati mbara batabwati mopi mbale bakonyole bibarwa byabo batisha na mbale balikire ase echinsemo oinero mo Kenya bokonyora kwinsi abuna bwa aba Kenya lakini bono na imwete kana karto kwe boli aba Kenya bokonyora kwinsi na bago jora baraya bokonyora kabisa bono aba Kenya abokonyora kwainze barabunga kibako kiagera aba Kenya abokonyora kwainze na bare abange ingekogera omojumbe ogojora omojumbe banda kugorobole mokare ngiatamanyene tinaye abo ase konyimo osomonto kweta oje ochaka obole bwa MC orenge bunaye ose yasora ose orenge okini wena bono nen inje omonto mode okonyora kwainze gose into okonyora kwainze noyo igoro ngai divango ngai obokongbo beret into ababoko nyora kwainze into tare toma ntoro jina no murai bo mabasi miuro moja rera morodinga na tebetena bono ekara maandamana arenge bali bali abanyabiashara batete maandamana asali biashara byabo bono bachakire kodira bono diga uchumi esale kiaga karwaro jina maandamana ko salere bintu byabo bono diga bachandike bono muntu boko nyora kwainze aba Kenya aboko nyora kwainze intwe inga kitu ajangeire emejande tobwat
Ntutue kabanye. Tumechangia. Kwa sababu mrayoja otongaina na 50 bob. Tuwa mwajigura. Wende urobole mokare. Nkegwera bajumbe bameta kare. Ine ngana nane abaraya baigana bwabunge babwente gocha batoiraniri ekyagira ekere ba gocha gocha bakonyenyakia bare abantu baense abantu bagotoikange chinga kichiri chechikura lakini cheto abaire abesomete ngochenchira abantu konyora batete bono ko ba amo na baba kirasi gense ko babarabu mbali kirasi kemo mbabwati yani abantu ngochenchi barekere banyorere besa na ndegento kende abantu mbali bakwenda bachikomenya isiko ase chinchira anene gose nobo ogose nakinda atebe abantu mbali tatageti ko ba amo ase kinyorokiri bali ase kinyorokiri bali ase nobole otebe ba security yabo nebintu binde bana abantu abaraya baiga ne baba manyeta ali ase bamenyete babwente banyora abantu baba etegasi babwente baba ikanye baba rose y'ibintu mbata byonsipi baba rose y'ibintu bidibire necessary wose bintu bibaganetiye una chipara emerero mbichistima keregento chiskuru baligereri kabisa lakini enale yaro asense ya Kenya tadi tote intimate asinje chinde lakini Kenya abara yabange kere banyorire ebirogo biri mbali kuira na Gusii abange bagosie kera rugurariga nebe barache meyega au nande bwagenda bono igonto tebena komo ni mwana injoyo nere otare banga burongo nchere cyale ate banga ende nera chikomanya kare ere iga kuganyaga iga akolerwa magendero na kibona into n'abana inchi ntubona Kenya common mwana inchi tubone to koligereri kose kolingori abarayi baito didi to alenga baraya baiga mna to abaye birogo mbali kororekana Gusii bono to abaganya entunda yende to abaka isiko ndo koranga murayi bochira nane sentu maite didi mwako oli wo chikwikira kose 2026 abaraya banko nyorori bakuya uyange iga Gusii bono ngocha akabale gocha chikanisa ime ocha akabale gocha asa matanga ange abuno to bote tukubanyorera tubatomeka bona krotogoriria ometaba Kenya na chonyona na Kenya abono abana beden barbate na usebreto na usapotia serikali usiruli kasi ere akuigere serikali lakini yanena ekero kwalgo mo wasiri bwijiseme second majo ntote bete na boniga maite sometimes inje tindi otaka bintu bya free indo bya free biga bya to ghost for example boniga na abana first year serikali ya redre new model of funding ekero gotega speech ya second majina tena bese ngo badore lakini bunere ni gatumegeta matuka mangi waka neroni eria etu omwana oye kara kwa ujubeseji neroni aire igemine tina kae kera ko nyore mirimo boniga mwatena bona serikali ngo toere jibese buza nje mbuye no chandeka kogije omwana oye kara ko nyore mirimo ya airani because kara ko nyore mirimo inde tangani eribu ya koren eroni ya koren igo bona nakonyeka bono ebintu na obire igona aba Kenya maita ba Kenya kwa majino korana mo Kenya medra bo modena agenda Tanzania ndagera neroro na bako tumeke transport aenda kuragera Tanzania lakini ata maidina how the consequences no yo koirana na kiekoba igo bono tigatore tuma inje inje ngo tena tigatore tuma tiangoira yebiro asemambi yabone ayebiro ngogo debina tiangoira yebiro na struggle don't quit ekero quit igo ya beire bobe digango tena you should struggle ega te bana egas go se konyora kende gions go ika ostrago abua sore tari orororo esari monto ata abore toko borro egina kita to de yumanju more bon gasiende yo siogora no ninje yengo kora bono mambia Ensakia tarina ni go konyekora bune sari monto abore toko yakora no I'm just struggling think with nande mpete egasiane buya eskujubosi erorekane igandonsi asokora mna kokoro bole mibwao tema go struggle nande to quit mna ko no munyagitari talina ekerora arwabu mete oruoro gosomonto gose Brighton indo odinje Ensakia mam iwesi mama Ensakia wikegendre igandonsi asoberede champion you are right oskebosio bwetome na ayo korbe ekiagara no bentereba obe mambi odena bono bwe minje korwa sigari omonyene wikali yo montende wikali entereba wikali entereba nyebe korro emore jibes iga sore you should struggle to quit ekero go quit igo manyabuna
umuntu onde ngo nyora ID bagerio iko to bwana kerora sigete inabona bono nkongu kusa permanent oseningi ya you should work hard bwedome nande umayenga ki ogo counter problems jigoja asore na kyo kwerenda nande nga kyo suka gojibosigo erende sana twara hair bit erengia twara go semeli igo struggle ase bintu biri byonsi ogokora ase to quit umete ego quit go watigire osemete ego mechando ne ena boko nyore mechande menge ase mirimo gokora go sekeri gyonsi gokora lakini men temana nga kyo ko ba successful nga kyo ko ba omuntu ogo twara college ase decision ya okomegi na kyo ko ba omuntu ogo skobos inyorana kiriyo gokora lero decision yende yonsi okomegi lero nere go determine mambi una what decide lero na bono mete montana we decide na lero bono njetini kwa none gazi ina agechiwe manyana future yao nigeko ba affected ne decision okomegi lero na kwa meko kwa decision ingia destiny yao na bera abe ingia na kwa meko megi decision yembe destiny yao ekoba na bekoba embe ujasa matukale igo no matter naki ora ajandwe naki ora betrayed naki ora disrespected naki ota tumekebuya igo mono manyana tiago quit na haya fight for your space and onsi asoberete umwanchumuliria ekiagera go ikobo gimo bwetume otetometi na bora nyore watomiro igo mwanchumuri kwa tena tiago quit tiago kwa moyo ya etome ebintu no birangira kinirende etome tema wosuguma no ne biasara biri bya okora inabanyore mbiri koreta faida lakini etumengo orana ki gose gyosko juzi kyaro tige na bora atigo nyare ko guchandika lakini ne bono na go devina struggle uske go juzi ayuna yebiro asemambi yabonega umwanchumuria erdina noturamo na asemambi yabone into kyogo jani ngiale ngari asensemo ya jogori tukuri goro marogoba ekero umusae oyomo anyarithika kumuita girlfriend yae usomo sanioe bono tukubora nina abasae inkire numwa ujume yako ngire buna ujume yako ngire nde inkigo tware girlfriend inkigo tware boyfriend tokora abaye kande orariye bese ino no mwebuli akaro gotomera igo yale ngogo jansano mumro inere na banyarite abamenye ali banyarite bakomokongontake Keraba skunira bana ba so mandite kunye kwana sembe tetura tipitisha kabisa ko so baroro lakini ni obale college igende twaro de Dorcas asa bana abasae bago abasae bago twaro bwanjani mbako monto bwengenda oso itoyo mwako kora manyone nabo ate montonde ngete motige sukabosi inke ko mongendera gose bono nerabie goro munyaro kense usinarabie goro mumulense nebe kwa university ya sali bono eyomete na makweli na bayana kama ngana makomo sana keramo itete na bamoite kinyama sana nginde abasaya baito tigaberende asenjera ende tigamangana mwete bono konyono na abaiboli aba abaiboli bamaita abane bakalebuya abana baja kamu stay abana baja kamu stay kwanyorana bakole ibintu bine bitai bono muiboli oja korangeriwa ocha kuoya umubere usoja kuoya getondo by the way bono ngakioroje umuyiboli university osomiri umwana okoro 1 mpaka omwikiri college androje college ni jibesi nyinge jiwakana bono mangana kia abasai mutari kora irangorake ensebara bono nege tukyogo ichani Brighton na tiga basai bateme kuira mangana ngora Joshua ngobori ale na oyero itetungia korete lakini ndoko mono lyo kweto mete ndoko mochimono na bare gosoro nebe kya korete mbale nge kotale kwemo kitambo kirekyo igale kuira step nga oyo gotatia kosirio mabwae koseko dende tiga bali gereriwe amagosa na bakoba nona sechi nkama gosonko bare tiga richi kolibwatiwe asenchira ya bene ekyagera kiro gosirio mabwo monto gosoko susuro monto onde terinchira erengia igone gento kyo goichani nabo igo asabasai tema kwerusana ni asamangana muna tari basai bo kana na abanta kwa ujumla tari asabanto bonsi na nere buya abantu barigerere ngane yo bwanchani yakonye beka ya mono ngapako goikero okero montako gosere okumukura ya lakini nde Dorcas kato mayana no na banyaruka igendo ara banyaruka bange na bago itua
abanyaruka na ino unako tagete kwa faith umumura ta university asole onjomba bo university asole gosonjimbo university asole ayo kunya komoriera mumuro ni jimbo lyo korere kina komoriera ore nabara gukore oboromete abaiseke nainwe erende nainu kaba abantu bari faith teba na mede ubwanje bana boro ubwanje no bobesana Medaro muda konyole burungwa enda bori bwakina na bakugoita lakini musubati naye tigakorie efe yo mondo tigakorie nibo yo mumuronde gokora amangana atai una kubwato mondo munga motenje na nyore saponsa korantiga nere ara erigerie ebintu byae osekana meta basubati naino rende medeninwe mo barende na nini ebiriera yebana mbako mumuroyo okorere ebintu bi otigire bono kwa mago ndiri wadi foka direne moitwe ya lakini rende nengo teana ki naye karo gwatemire kwanjo mumuroyo kwanyora medo mumuroyo nabako nyora nero komenyeti ayebono medo basubati kwanyora naye nigo oka ebintu byao metenando mumuroyo koragiri arende denda ikiana bora nyore na nkoero machumure biro bintu byamyo kiresane sa tuare kwana mangana the state of the nation sa tuwa kwana rende chirika kabisa asoma kinene machumure na bona ayo tutumera uchumbe ya tuwa kubona kyo the state of the nation boy igona bo tutumera uchumbe ya ngakyo kwa advice abana anaba mura nabanyaruka aba bakare ko itana mumuroje nadigere tuchingoma omunyarukere okule boygo ntwaroja alia asenzemo ya nyanjwalia oserera alia no mumura nera bwengentete buno mwanchoye umutigire osotoke kandeka bwate montonde ngakitoko konya abana abaito no nekera abana abajire university yobo gimana ebale takire baje bakore kabwe stay no nayo muibuli kwanya gochororo omwana ngayamenyede onjimba bamendenere giradi so mendenere kwanya koira dibaga umayingo metenaye umusubadi naye rendango toitwa igera bona maidena dende abunga idena kanyo tutumira SMS ino manjumaria tato enda senzemo ya jek yasintorore minyoka sinini kiagara ebiro bitu bya minyoka manjumaria semambi yaboniga toko minyoka speed sana kana ngoso madura magaseti nalo yona ebwato kinero lakini tutokoira sama gaseti ngwa manyedengyo muraibwe sa kwanda kiro juteiture karongore na SMS ndar na kemso motanga tena morning Brighton Joshua Dorcas semambi ya yasatu anjere tu already tukoria lero yani freestyle Friday asante sana ebwato kenti ili tutoa stress sa wiki kidogo Yongor Nyangongo Junction where represented during Misovi Motangi Beatrice Kiondi Gesare adana watching from Vare Arcade Nairobi good morning asante sana Dorivini Morabu na Botame no ali meyomoro beradana good morning Brighton Dorcas and Joshua it's Friday I thank God for bringing us this day far. Thank you God for always guiding us in the right direction and for knowing what is the best for us than we do. Wish my family nice day. My friends, my enemies, Tanyako Machata Kwani Babisabae, and all fans of Ndizi TV, wherever they are watching from, and happy weekend ahead of you everyone. Pray for me. Song nimeinuliwa by Jack Matara. Wadarwa Jack Matara nimeinuliwa tumochiesere bono mambia. Na ndio Divini Marana na Brighton aja tusidanganyene hata tufanye kilimo vipi tufunge mifugo vipi bila price ya fuel kushuka bado uchumi ni ngumu. The best thing the president lower the cost of living as it has been used to be. Sawa nimetuma ujumbe yake igoro yomra ibwensa kia kwa ndeo tena kilimo teo tokonya konde bitobina bigo tokonya Evans Makwa tena kurwe momo cyber keroka watching live ikiongoza vani useri ya kondani kuroliana bonchal magim president and pray for me habari mnaba ya banya kwa kasanji sana Teresa Kemto adana good morning Brighton and Dorcas we thank God for this day from Muranga tuned in and listening kabisa mbariba ndate utomaje SMS jabo goja studio ngorera se Kennedy Dorcas agendere Kennedy Gisemba good morning Dorcas President Joshua tuko pamoja leo free Friday ingera Gisemba kurwa sema jiji America adano alime yomoroberio moja kero itase amashabiki yaliko jinsi moja diaspora Edu ni mwanga utakorwa Kajiado present watching live Brighton na Kemuma asante sana Josephat Mwega password atenga good morning from Thika Massive asante sana Kirandide ni sauta watching live from Nakuru City asante sana Moturete Urara Jarade Korwa Nyachichi secondary school uta watching asante sana Nancy Ondeki ata good morning watching live from Ngong asante sana na boigo Dominic Nyabuto uta mwalimu Dominic Korwa Keumbu Amasago base tuned in mpaka tamati asante sana
Beatrice Kiyondi aka Sara ata watching live from Valley Arcade Nairobi. Good morning to you Beatrice, asante sana. Junior Senior ata good morning, watching live from Narok, asante sana. Festus Onserio Maticha ata watching live from Kiamo kama, asante sana. Bismarck Mukwa uta protector Bismarck Mukwa kura Kisii getembe Nubiako na my beloved wife Sharon Nami, son Eugene and my dad Teka mpaka mwisho, asante sana. Naboigo embusurengi ya kura bonchari bu mwanchani kondani, asante sana. Taylor Mogusota na Naomi watching live from Randa nibo machoge borabu ni kondani na embusurengi ya Steve Nyantigo Fred Nyandika Mosima Onsembe Kennedy yobe shobesha kefa bosira nengo ujumbe mwenyora Taylor Mogusu na Naomi oye. Boigo Kemi Sophie Motange utawa good morning Brighton and Joshua and Dorcas emambyengi nyasaye twanchire twarore tukoria rero, yani free Friday freestyle Friday waiting bwato ka ili tutoa stress za wiki kidogo kwa Nyankongo Junction. We are presented. We are present, asante sana Kemi Sophie Motange abi nyaose utakorwa Chicago hema nyalibali masaba asomo gambi Daniel Manduku ako gamba watching, asante sana Abigail kochinsa mochiri cha nyaose mwanchuma nabako enda gutuma SMS chao ndochinga ebiro bya charare some badai tumayagora magazeti yana utojuti ekiagera mwanjumuri yo to somera magazeti bado nero tomete SMS yae ya Bismarck Mukwa ni garo dana protector Bismarck Mukwa kurwa Kisii getembe nupia akondani bale no murugio ye Sharon na umumroye Eugene na my dad ateka mpaka mwisho yamano Bismarck Mukwa, lakini karoko likabrinde kwa space ya sine tokorana na kikwali ka amalieta yuons Grace Ongwenyi watching live from Kichauri, asante asibali maendelea kwa ime yomoroberio asemambi yaboniga Evangelist Saurin Igrodia Southern Morning Brighton Dorcas and Joshua adana tubati bia asemambi yaboniga asema yama asete na boto ikoto chuti ikiagara na mango muraibwensa kwa ndena boto ikoto chuti ikiagara tuasomire weekend ngima kone katoroje SMS njigoja iyo ndio furaha yetu asubuhi ya leo. Pastor Eneli Nyora from Bogita hawa wawe na siku njema. Daniel Bosire, Elda William Mekenye, Pastor Gilbert Onyango, Elda Samuel Oyego, Elda John Obiri na Shembaba. Adena Shembaba asaberete atuale mambia engia. Good morning Brighton, tuko ndani ya Ndizi TV. Salimia Joshua, tumeamka salama na wamusha wafuatao wanajama Nyomeke group kama Thomas Asuga advisor, Robert Moyo vice chair, Everin Nyansera secretary na Nevis Kwamboga treasurer. Uchumbe tuombe wanafunzi wa grade ja 4 wako na mtihani wazee baandete na matemwabo oyo no myakero keva bumanyi korwa sensemeri ya Nyomeke serab her group oyo anane ekosira gisemi asensemeri ya ba central ebunge ya Bobasi county ya Kisii. Bwakire Brighton oyo neno kuondari koruke andikiwa no tobwaterete obwansu Ensakia omugambi bwense yaito nagendrete kubeka chimbinu engenjo obogima bworobe bono egendo gioka ngelibuna. Let us work hard and save. Wake up hard and save nalio obogima urorobe mbuya mono eno kundari kurwa keandikiwa no tole amo na Sister Esther Bridget Kefo na abande mbuya mono baadhi abungoru keandikiwa batubwazi bya semambi yaboni, asante sana. Aska Sakali Nyabirundu BG Omoteli happy Friday kolera oyomino amaya naye angyo tokumanya fanya mwenzako mema ikiara angyo tokumanya bwakire minto mwenzi Brighton Dorcas na ni Joshua wako uyu ayuko bado sijui nani huyu arogo Kristo sijui leo umesahau vipi, lakini asante sana kero kwa tumira SMS ya ultimate ngikueva lero lakini ni sawa. Asante sana wasemi ubuya omoroberi ubwensakia Ndizi TV ogerire abange baito twaramukirie no matter the age. Dena omoroberi okonyiri abange no matter the age abande bakomiamoki kabisa igoro twasire die nsemo ya itokorwa macho igoro twasire die esemo dana mbasire die esemo ya abokorwa machoge Moses Ontweka arare asomonene origedena rest in peace oyo aro Kisii ime
ime buna botambe kama kawaida kurubo gusero raganga kitu ja sauti Kisii igoralia ase paragraph ya entangani please abudime dinga kile wakora kweba lakini dende yote 10 tumeiona. Umetume SMS yako pole sana soko siri semo yao kurwa sensemeli ya abo machoge mochoge Moses Otweka kurwa mochoge dipende sema machoge ro sema mochoga korwa lakini utarekebisha kidogo arogo. Hero Ndizi TV Janai John, ninawatakia wanafunzi wa St Andrews Mogumo all the best in their Kenya Certificate of Secondary Education. Biamono asema menda tusabira abana amaya asema temu aba ibagenda gukora asimambi ya abonia. Asante sana Chris, nimeona umesema ya kwamba era noted. Sawa, asante sana Chris. Umedhani lishabikireto ligia kabisa na ndi nkwanya kwa majatoto bwatia asimambi ya abonia. Aro Chris biamono nimedende mwenda tokyo kurobe nande mostimin ituke manaja koreta sense meri ya jigosoli na jigosoli indi na urato tevinga gi okora enda Nairobi alikuwa akora Standard Chartered Marathon yumbi yamano Chris Karole me yumuru kwani abantu babo gusera abo bons kabisa nsame yo yaraganga mwancho moriante tumnyeka asege kengeke turamnyeka sense meri ya madukani Joshua ra to bekira bintu bire bitatu igana turamera mate tokoirana turina sense mo ya magazeti. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Agera nasi ukanga tigango tekia na akire kwa nyonde mama maganingo chalire ya weekend ache kutukwana mama magani nara kara kwana no enesi mama yange ye totokota bangere nyenge yange ngayire nyenge ngirende geso yesu kere tiko chigo nere yo kayasuka lakini toko genda gukole kasi ni turandetera muswati siko muske na ronkoli yo kuruko tato mabare muba ndenge kenyoro na keke ina keke kini ndiende kindi gocha kuirura na ndimangana ya kabire nga noga ne ryobe people ngonche nkorenga naye mbwatega nje kuna ngo woni ngankorangiri kubaba asumari nayi kubira kazi ni yae akubota nemetime kwani wabwata hinande Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwigira weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel Chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko ba Krisimi asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkelo nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Gusii.
kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni kampani y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwire buna oburwire bw'sukari, arthritis, ulcers, asthma amarwire ya komentaba gakachinguru cy'ubusacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwire bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwire bwa kansa boigo uburwire bwa prostate asabagaka samalita Duncan Marita Murias gonde omulisia w'ekanisa ya Tunga SDA Church kalina iwete Ever Health ya chire ase Kisii igona atendije clinic yabo abosongo ase family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na bona tumiete mo atani 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitega se clinic ke Ever Health ga bosongo ngaira mariogo aria beira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix ga sobono iga obwenire buya igotogotoka ase amaga cha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Ever Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe esukuru y'okwegeria oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'obusera bw'oburundu bw'ekigali gya NTSA bwigo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Happy Sabbath, happy day omwanchu muligire bigata Kisii and Nyamira television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka yonko igore byage igore rinde ndia mutukonzi
no mona matebi omoriri oyo rero naganire obugima bwao ase njire ndi ngomanye n'obugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberi oyo where your treasure aria subi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorisi onyago koranderio omundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene aria nyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden nande twarangeri gwase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited egieko ni chitaya chiwaya nebintu binde binge byogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nebuko bakirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omorobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri yobwo samugeta kuna unaregea kama elaptech Dynapath Laboratories itari itomunya atari to kurida marwiri na malaria kuri tore sukari to kuma blood pressure kupima tore kidneys
kukumatochi liver function test izonsi correctly. Nkuru baro bukorere buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwere buna HIV, brucellosis, gose oburwere bwa mabere, arthritis na yanda mange. Boigo nkorenka bare omubere bwensi, asamarwere buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbuya mwana mwanchu mleo Ndizi TV kratware kurwa sense meyende ye studio tuachire madukani kidogo kana tukwera na sense meyende ye studio asema byo ebiro byetu byamenyokire sana lakini mwanchu mleo nindo china no mureme yomoroberio asemambi yaboniga asante sana kermandete kwa mwanaintwe asemambi ya aboniga. Asante sana Kisii Arogo, asante abagusero mwensi, you are represented. We shall make arrangement with the Stephen Demo as umoroberi wichikosori God willing. Asante sana Kisii Arogo karore ime yomoroberi. Mbia mwana zono wena tutumaji SMS chena semambi ya boniga ojisoma tori badai kone tetuma minyokia senseme ya magaseti. Nyoro na lero Free Friday ebuatoke edition. Tumango watera kuri oganetie request yao kuri oganetie obekerwe kekuragenza yamo nenusu asenjera ya aboniga tutafika wakati wa kujiajiria iwe ika saa 1:30 umetobono toru sie stress yonsi twebwatoke tujiajirie kabisa ali to ski ebirogo kabisa kiagara bono no tware stress kende ngiyora kare rojo mosa wakiro munyaro ko Makori kabisa bono dende ingaki bogi mobombosa metega barmo to karo tena bogi mobombosa ragera na kirende ogokora meta mangana makongusane nseye meto bogi mobe boro bomo na karo tena na bamuraba ba bogi mobe boro. You have just one life no ban bogi moboro bomobuka ne bana kwa kulero gasti udenero enzena beko genda to jibono una babo Kenyatta ba kwete bono enzenege ndrede ige karwa kule batari enze yadenna aye kwa genda ubora kora ayara maya ande kole bacha ayande ayara konyore atari amarongi tetanda senzeme masita simambia boniga pena botambire mbate gazeti ya The Standard na inche pena botambe mbate gazeti ya The Daily Nation ase beje ntangani gazeti ya The Standard ni gemore kedena ebinto birie bikon kose tafu Joyce Sumurai bwenze airire elinda konyense ya Kenya ibina biri kirega iga anene kubwatikana ne speech kose ya address ya nyatega kwenda na litukirego gwetera samagacho yebunge soko minyokani gondo jino Murai bwenze asensemo ya amangana ye campaign ki promises na tete na nigawe gete miroberio yogo ikirani chira jiri leta ba Kenya abangana subsidies nigo Murai bwenze tete na nigo bagenda kubeke miroberio yokorana nga subsidy consumption ego chiko ligereliwa asensemo ye ndagera na magori ye prices gose ya magori ye ndagera nigo Murai bwenze tete na bagenda kubeka emiroberio yogo nekuna abale mikonyora bale obuoyo asirigori lya inse asade na bono production ya maize nigo yakinde to 18 million bags asade na obosie bwichibana mbendete gokea ligori asensemo ya maguta Murai bwenze nigabegeta machimonu takwanete kindi yonsi igoro yerigori lya maguta eite petrol diesel no nyana maguta yetaya hapo Murai bwenze aro nigabete limama agakira kabisa takwanete taigorde kende ostakwanete kende igoro ya manganayo asensemo ye chisemi na tebete muna emiroberi ya bekirwe anekranya de kagwa kerabuya presidential working party yanyadege kobeka amangana ya masomo gosi yanyadege koreta amonjori aleta kirokorwa asensemo ya emiroberi ya masomo asensemo ya afya dojini murgerina Murai bwenze boy gona hata mpaka endete co-implement universal health coverage through preventive care
ayunero na kwande asesema ya housing osobwa gajwi nyumba mora ibwensa na tena mpage ndrede ni programu hiyo sino moroberio yo asibono moroberio yo oroberete ko create 50,000 jobs usio nyarego ko create 50,000 jobs since yeto ya Kenya goro ya corruption osobo krumi muraibensa na tena mpage ndrede kopeka emeroberio metingu yo kwenegina ngurwani bale obokrumi ase obokoreri bwe serikali ya Kenya kwanza asensemo yechingwana jijiganda se ensemo ya Bomas of Kenya ejikoreta agati yo mabwasi miura moja na Kenya kwanza muraibwense ni atogetie ekamati eyo yedara committee yegendete kobeka emerobelio yo koreta ba Kenya mo na gorigere ninga ki Kenya egoska gochi bosio ayuna arando jega sedi ya testanali emorekerete kolende ne na bono. It is hard decision komeki peta Kenya. Ayuna romra ibwense akwandete. Boyge kanongo golira sika seja destan nemre gedena Safaricom nigo ya ro CD e faida ya 34 period. Yone Safaricom ine company ya Safaricom ere ekaraba Kenya bakari kolira ero ni gekaro si faida ya 34 period. Ndebi bono arafu asika seti ibe goni mregedena kia kiombe gerigio kori kaba alimu giatia service commission wedra se CEO yabo badena aba alimu balibata kirigo kinigwe birogo ojakira next month uyu motinyo kuna kabere kokora bale interview ikiara bale mbare ba abeire chinga chinyinge bare asiji position chiri echimo konde bono wikaba chokora interview para usemba be promoted oji as job group chinde since yeto ya Kenya yo mwanchumo na ramore kira sika seti ya testanad epechi entangani kolende ayare mantomono na yuna kyumura ibwensa tabire ago take tough choices kokonya Kenya ujesa matukari bosyo tukura se gazeti ya Daily Nation ase page entangani ni gobono boyigo emolikirete igoro yengana yomurai bwense abugoro asibono ayotenga womurai bwense atetenga bono tinga emechibi yino ose tighten your belts asebono ayotenga ase ngana yaye ose nkwana gocha sense entangani kesaswa oburai nigo bono arwete ebintu bidia akorire aso omwako yomo osakwanete amangana ali akorire amagenda ali akorire sense ya Kenya ase omwako yomo ase bono akwanete onsi ase chinsemo chiri chinsemo yendagera ase chiasora fund ase chinsemo chinyomba nabo yiga chisemi nabo yigo asensemo ya health ase bono atakwanete nigoro yogo Kenya uchumi yense ya Kenya gosina kera chikokiani chumi yense ya Kenya shingaki ebango agendete gokina asense ya Kenya asega tie bintu biri akwanirete bimolekera sepeji entangando chinga igoro ya madeni asatetena goikera omutinyu 12 nigo barachiko baba gwakana amadeni $1 $3 abana bayi ase chibichi asa madeni are $1 bilioni ibere nabayi ase euro bond eyubono egochiko macho mwakonde nabayi asensemo ya food security ni gobono ausa chinsemo chindaga gobono tetenga ni go bagende kobeka goseko bwatuka subsidies ochi asensemo ya yo moyo asebono obo si bebi tuma gochibando ase 2 kg gobole gochakera 145 ochi 175 bono na boko renchi gabo gosata yase ligoliri nsepi asobo siobu bono ni goboikire 145 ase bwarenge gwetani chimi ibere chingaki asorete ase obogambi bwaye na wiga sensemo ya chibesa chiri chikubwa tukauchase aba Kenya chimanyika nga Hustler Fund bono ni gatetenga by the end osomotenyo eta ni gobono chibese chibasangire oseba bwatuka chibese chuo cha 7 inchi chialenge 36.6 billion asebono babeke goseba bakire savings chabaire 2.3 billion naboigo abantu chi million isano ibere chiruta isano nigobono bairoreire okosaba kwechironi kurwase omorobero yobwa Hustler Fund naboigo sensemo ye chinyomba echo echeri goldense affordable housing nigobono atetemna nigo chinyombe cho
chiagenderi kwagachwa chinsemo asoro gongorwa ense ya Kenya asebono bagachire 46,792 units chinyombe gose chinyombe cho ase ense ya Kenya chikende kwagachwa chinsemo asense ya Kenya na sensemo yichisemi nigobona tetena nigobono abalimu chiribu 55 chimisa ne bono bali kirwe ase bono rabande ba train gose ba irwa masomo chilibu 80,200 primary teachers nigobono bairwe amasomo ayigoro yoko somia abana osaborokiwa aba junior secondary school asensemeri ya primary nigobo igosensemo ya health akwanete igoro ya inaki health promoters babaire bakobekwa se county aseboniga abali kire health promoters chiribu emyemo ase ya Kenya asebono bagane tukurwa obukoreri ase nsemo yobo chenu nabo igo ase page yentangare nige molekerete igoro ya mwangaza naki abeteka go penya ase si yesindano ase engoro yesindano chingakie alenge kwa isiko ne bunge ya senate bwa lituko lya Jumatano ase bono angaki esimi ya rwete koru moraiwe kyama kyaye ya mokonyete esimi ya rwete koru ase moraiwe kyama kyaye chingaki cho moerio naki ya mokonyete ligemolekeirete ase page ya 5 na 3 kwa somero manyanga ki ensimi ke yunga yikyama kekyo ale na kiya mokonyete na boigo kwenyolera obo sibole gosibo kogendera kokore egasi na boigo ase page yentanganige molekete na ki nere omora ibu upinzani ase ense ya South Africa Julius Malemba ne bono amomachiri omora ibu ense ya Kenya Dr. William Ruto ase okweba ebintu biria alirete iraba Kenya ase bona tebirenga bon wikaboniga omora ibu ense ya Kenya tarakora kolengana ne chinkwana chiriare kwana ekerare ngikoligia ekerogo kyobora ya satemina bono niga achenchiripi nabo igo ase page ntanganige molekerete igoro yeke gambira kirene kya Haikoti bono kia tukutirare igoro ye gazeti ya bwatugetwe ne wizara y'obulendi bw'ime igoro yo komenta amagori gose chibesa asensemo ye amasakarali muhimu asense ya Kenya bunege pande chi passport nonya ne ase chinsemo chegasi use staff pages ase abakori mirimo be serikali ase bono gose mangana yo atrenigo go kirari kirigo ne ekigambira kinene ase kiribono barachikorwa ogochika matukare bosio nabo igo ase page ntanganige molekete na ki ekyombe kiriyo kolika bali masense ya Kenya kya TSC nigo bono getete gochigo sekende tikokore merobiro yogochigo kinia abalimu ebiroho ase abalimu ase chisemo ase nsemo yechiseme ase bono 36,500 teachers bono bagochigo kiniwa ebiroho ase amatukare motwe nabo igo aikyo ase page ntanganigo bigo molekete igoro ye company ya Safaricom asebono yagenderere go ikinia ase ense ya Kenya asebono yabe dia city owaita as 10% yakinire ase enusu omwaka nabo igo aso mwairi asensemo ya sports ase page ntangani nigo bono emolekete inakyo moni yanchuki Oinero maikaina Kiptum agochi ogosea gandete kwero bedi agochi komnyoka ase marathon asensemo ya Rotterdam mwaka ogocha omotienyi okanana ramurikere ase page entangani ase de gazeti ya Daily Nation. Pia sana mwanju muri Ndizi TV yunarara seti ya The Daily Nation gozega ya Daily Nation ajitangore na seti ya The Standard kanoko kwera se bechi ya kabiro mwanju muri neri murekede na kimwangasa anyarede ga kuangasa kurwa se senate kranyarede ka gwanchirubona agenda uchikobo mugabana we county ya Meru bogosome bechi yo ya kabiro rona nkike ukwanirwabu ningikyare ngikirete ya kabua ekero kanene kerenge tukiagerete akabua ngeribuna ekiribu ngeregia chiesetwe ase bunge yo ekikyo mobunge Otigani East nere Mr. Mbulu Abuli ekyo kiagereta abaseneta bange bagachenche birengere byabo kolengana ne gazeti ya The Star ne rigete muna abaseneta bandi bari konyo bairu uikachi milioni bere bakechikura choko mutumaka Kawira Mwangasa kolende ekero barora chikiribu ejo na yande akairira buna bagachenchi ebirengereryo byabo
boigo umurai bo mabwasi miuro mojerera morodinga nakageire koba influencer yogo ikasense meigo se kwakira aba senator be bali bo mabwasi miuro moja koba deina bakanye kake mba mwaka isiko musubati kawira mwangasa ikira kawira mwangasa kaira na asikirukia epecha gatuto mwanjumuria neri moregerede na kibono ebunge kamati eri yebunge yanyarede gotegerera naki amachoni atakiri gotumbuja sense ya 80 omwasiri boborendi boimekidire kindiki amo na inspector general of police Javet Kome mbagede ase kamati yuba kairaningi kirengete kramachuni ya kwenda asense ito sense ya Haiti kurwa sense ya Kenya boigo niga beje ni margedera ba Kenya nigo banyo bo sibore ekero bono gosini go banyo omweso maga yekambero gotenenia nigoro yoko chukuna jwa ebinto biriko nyora bya bekiro passport na mangana yebibande abakenya bari kujuwagana chibese chire igorake boiga se beje yakane karongo gocharaneri margedena ngakumara ibwensa tena bono Kenya uikatu the difficulty gose amaji ebinto ikabibe kwebikong in the Kenya emayosko ojibose kerera semedina Kenya it's on its right track boige bechi ya gatano ni margedena ngakumara ibwense atebiruna erekolenganere bottom up economic model nigegendere kogesa amatunda erekolenganere bokongumboyo asensemo eyo yagose economy nende gokina gose gokinia wa mama mboga wana boda boda oino muraibensere kolenganere bottom up economic model negendere gokora emeremo boigo becha tana tutumwajubori neri murekerete ingaki omuraibensa kwandete igoro education reforms echigendete gokina ase ense yaito ya Kenya boigo muraibensa natete na oikachu ikaronchira chirialeta ba Kenya ekero arikorigia chikura boigo ne morekeire ase becha tana tutumna abantu korwasu usabara ikorwase kiama kia UDA ni gobono baba ge kaine kubwategana na esko kadio muraibwense bari baodena muraibwense okori kurende ase kiamekyo bari badena yaya umuraibwense tara kora kende gyonsi kiriata kiri gokora ase bono betanire chingwana dialogue team committee ni gobono yanyarege kwagiri ase binto bitano biri barachiko kwanda ine kamati iyo korawa na Kalonzo Musyoka yuchini wa Marwa na Kimani Ichungwa mona bande bono nigo baguchikwende retreat kulika na komba iro roboti ekoro baywananire ase binto bitano mbiri biebi enyore gaseti ya The Standard ende bwesomere ase beji ya Akianda asogo kungunta kabisa serit kulire kerebiro bitu bya mnyokire ase beji 10 niri murudane kiombegerio kulika balmigati ya service commission nigo bono kiabolire abali mu 36,505 bali batagete wa apply for promotions bajigo korwa obolingori osabajo kora interview mutenyugo ja ende banyara bago kinwa ebirogo awo ase banyara bago kinwa chop groups ase obokori bwabo buna bali ase skuru osasensito ya Kenya mwajumuria ayuna ramorekera ase gasete ya Star na mange kolende gasiana ni oyari gogo chuteli batebono gore gasete ibonyorere amange kolende topic yare gose dingara imamuri ngerero ndirimnanga kimura ibesa tabirna oika ameki tough decisions eri Kenya eskigo chibosio enyorere kobiyo ya The Standard tukina se gazeti ya Nation igabona emolekrete sepeji akabire ikwa rabono asubo ikirana ki omora ibwense atebira abakenya be arigani ko gendera konya ose aba arigani asechi amatukale motwe ekaingo bogimabora achiko gendera gokunga asebona abaterire basibe emechibi kegima asebo igo ekweresera naki ya moirete omora ibwense okoirera gose kokora gokora tough decisions echokora chiko chiko ira obo gimabwa Kenya ase agia amatukale motwe ase abachi ase bitobiribo igo atebete aligereti eriko kora akose koira amoncheri ayo nigere yemo yabo asoko Rusia sub disease asensemo ya amafuta gose petroleum product asebono egento kegendete kwa aba Kenya obororo manchomurire ase ngencho yebiro nganchere nsuke go chimotwe asenchira yabwango asebo igo asepeje yakabere nigo bono akotebanga ne awo yore ngoro morai asama tukamaiga konyatara soa
ekirogo nerogerete asebono Kenya era aseboniga asebono basabete chironi kurwase chinse chisiko egento bono keireire obogimo abwensi ya Kenya kogendera agokora goika boniga omwanchumuri gatuguska mutwege page ya gatoni goboigo ekwerera igoro igenkwana yumura ibwensa asebona gotenga ikwane yo nigo bono yarigereti mono ase bintu biri abeireka gokora akolendetera morikera ase ebintu obinde biri byarengete abana inchi aboigo ase page ya kane nigo boigo morikere na kyomora ibwense Dr. William Ruto bono abekire emero video kabisa yuko kwenekinga ngokiniare ensemo yobole migose ensemo ya agriculture asebono arachi kwenekinga amatunda akuroro rora asenseme yu ya obole nigo arachi ko bamaya asebono abugora tetenga nigo agosira obole mi rinde bochi konya asense tu Kenya asema tukalimo tu asatenga niga kwenekinga endagira yake gose Kenya nigera chiko kweragira nendagira ya eyoka asebono barachi gukurana amo no magana yenchara asense ya Kenya na boiko kolenta chindagira koruchinse chisiko asebona tetenga anchere ya moyo gosira nseme yo yen ya agriculture no kwenekinga obwatukire amoyo ase obonge asebona gana tukubwatuka amoyo ase rigolirianse ocha asa abalemi wikira boni ganigo amoyo chimilioni sano nechibuta sano abono abeire kwako obwatuka gochinsemo asa abalemi emergency ya Kenya aseboigo epeje yeni ya kanani go boige molekete igoro ye chibengi chirichi kubwatuka obokonyo bwechironi gocha ase setu ya Kenya asebono mora ibwense amolikete bengi ya World Bank IMF anabaigo ne bengi ya Africa Development Bank asibono ako basaba ko ba ati osekoba krebya asokoba mo stadio bosio asokoruchironi eligo konya ojume yense ya Kenya aseboiga kwanete igoro ye chisemi asepeji ya kanani ga kwanete igoro ye chisemi na kichisemi chabere chigosirwa ase emwako yoiga oyomo abere ase ensemo ayoborai ibwense asense yetu ya Kenya asebona kwanete igoro yokoriko kwa balimu abakorikwa nabo igo abalimu bali chiribu isa no stone chimibere abona abajiskuji oboroso abaire bako nyora amasomo gose gokinia amasomo bono barachi gosomia abarokiwa aba junior secondary school nabo igo okoriko kwa balimu obwechiribu 50 nomo 50 na batano nomo chimi isano na ibere emina 50 abona bagenda tekori bali kiru asensitu ya Kenya nabo igo omwanchu muri tugusika mutwase page nero ya gatano nigebone molekerete igoro yare ngebono ase ensemo ya parliament ya bugoro imolekete na kiba igete na kiba amerobiri ya kolekanite ase ensemo yo ya parliament chinga kyomora ibense ari kubatuka engana yaye ase ense ochi asensitu ya Kenya nabo igo ase page ya gatano gato mwanchu muri geribono nigemolekerete igoro ya Kawela Mwangaza omo Gavana kurase county ya Meru na kibono anyorete obobui ase segejo abaga kurwana chingaki aba msebe iki amangana bosyo yebunge ye senate igoro wakwa isiko okwaye nigobone gukwana ngaki esimi ya chete chingaki chomo ali olituko lya Jumatano yagerete komokonya mo gavana obwe county ya Meru na konyora moeso ase amangana lya mubwatrenti igoro ye county ya Meru wanchumurigeria nganchire ngenda sobwango mano nabo igo sepeje yunige molekerete igoro ngaki ekyombekerikia Kenya Union journalist libono kya gesona nidi asokwane kinga abaliki kurase company ya Standard nkonyora bale oboene bwabo asogotakanwa nengo yabo wetani metenye 5 nomo nabo igo ase ense moyende ase peji ya kyanda igo bono emolekete na kigambiro ekenegi ateneniri igoro yogochigwakanira ebintu binde osechibese cyabegetwe asensemo yebiba
ebipande chi passport amangana mange asensemo ya serikali bono nigeke ose niga mangana yo ateneniwe nekegambiro kenene asebono omonyagitare yo mukuru county ya Nakuru aigeti amangana yo bosio wekegambiro wanchumwe tugoshika mutwe page ya 10 nigo bono emolekerete igoro ya company ya Safaricom na kibono ya gendereire gose ya gendete korenta obwai konyoro obwaita ase mwaka enusu mwaka oyubono banyorire 10% ogukina gwa 10% ngancho mancho bari yankorerege igasinge ncho yebiro nabo kwenyorera igazeti bwe manya ayande asekerindo chinga page 10 na kabiri gabone molekerete igoro ya Julius Malema oyibano komochumura ibwense ase gutakora ali abetega kwirira kakori eira chinga kyali korigia ekirego kyobora ibwense biasano manchumura naro ale ime yejigaseti eju twasomera ibere konde nyorere igaseti yago bwesomera mange gasitro go yachuti etwataka twenda sense merimo tumoko to koira na to kwenda sense meyebwatoke na twenda gusoma SMS iri atomire asimambi yaboni akole ngenda gutuma obori na nkero kirio takiro cheserurero asimambi ngotera kyotakero bekirwe gukuruhia stress asimambi yaboni kyani metena baboke miso motangi abanta bange ni komwanyerete ensemerio sekengeze gerikie bwatoke asimambi yaboni ne on this TV bansoma gusi bone to ikwirana sepa su Joshua alia tanto kwirana bono ne robekira menyonjo kabisa alia Joshua bono lende to korabone mechiende etariko kora ngende toske ochibosio enere mambia engia sana imeyandistinero wansu womosi Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwa